Kedamtang Depok Kumar Bora, KBP second years Artakri Troxy, student aphan Chulangram Derajok, Diator, Government Model College, students atum pen Paterpi Ponsi, Rally for Justice, Unity and Peace, Potepi and Ponsi, Rally Ajaimek, kedeng. Labangso Rally for Justice, Unity and Peace, Rally along Pachetong Dun Laki. Dwarbaguri KSU Head Branch, Pokakhat KSA, Golaghat KSA, Diator Areas Women Student atum pen Chenglok, Penangan Aradatum Chitong Dunsi, Labangso Rally Ajaimek, Ingsam Jin Pen, Pachunpo. Labangso Rally Kedang Laki, Diator Government Model College Pen, Diator, Main Town An, Lapen K, Diator Entry Tax Gate An, Labangso Rally for Justice, Unity and Peace, Rally Kedam Nang Koki. Diator, Government Model College Principal Dr. Depok Kumar Bora, Lapuson Karbipi aphan Chulangram Derajok, Nilidum, Roy Tekte, Laki, Lifetime C, Jail Pen, Jokte Datnang Ko, Upen, Fasi pivek nangji pusi kehang mate demand pon lapen ke principal pen amat si remove that nang ko uta demand pon jong si la non silence pen chesong pon bom pen justice pipe prote violence pen ta chesong pon nang ko uta Diator Government Model College Union satum pen ingje pon renti Bini nitum ladak Government Model College Diator Student Union akhir pensi la so rally ka ulai lo la pen ke ni nitum ka chupapon la BKSA, GKSA, KSU, KSA, lapen ke do olang ladak Diator tum lapen lapen student tum handan tum chupapon lo ladak local student han lapen ke nitum pini la so relia motive bang ke mane justice nang pek ji wajas nitum bang ke pini ke kadiman lapen ke justice jong si court along justice ki pipen nitum a favor nat kalide pati nitum akola son thot si pini son thot si nitum reli mane ulai thuji lapen ke pini ke nitum ladak kadiman pon ke culprit aphani phasi pi vek nang ji athema phasi pi pe plote momo ta okola da college puchot kalilo momo ta teacher punon teacher kalide chitame kapre ka tum ba kapre college atum chitame matha type hala so hot ning kon justice pipelet ke ko masi phanda nang pun hai un pabu pala son anning a mindset do kok polasi la so munit aphan ke Depok Kumar Bora phan ke phasi pi vek nang po la pen ke college phanda blame nang ni athema Depok Kumar Bora tong ki ma college kalima tilake governments nang ki ma college lasi no son hemi silong taman itum example and hemi silong tay no mun theng dalo bati itum la phan punishment pima ti dila son thochi nitum la dakta punishment people la pen lake alang ke la dakta nang claim long le vek la pen no hok da claim long le dei phan nitum ke ka demand justice long le putet pile justice long le putin nitum ke pinya son thak si nitum ke ako really ulai thu po la pen jong si chesong bom po la pen jong si peaceful la really pen jong si kam suli le putin nitum ke violence ta use nang kok po athima peaceful non nitum ke peaceful tan si pini ke dam he sita me peaceful pen long le det pulo pute violence use det po nilimen ke cleared up killing pi nili Government Model College Diator long General Secretary isi sexual assault labang isi non bailable offense ladak non nilitum Diator hawara long Government Model College principal Dr. Depok Kumar Bora alang li kedam tangapor ningkani sita social alang li nut amithang a student amat peneng se alang li HS second year asal lang kede chari bom lang la alang li inut la so pi phan alang li mek lang no kachukle malong bang kanili tum pin da kachetong kadogo vis tame so dak pen pinrem pon alang li phan la pen labang so long kani tum chedon dun thek so tagali si alang li phan non kang sai bom son thak si kado we arona tang kado we non bang ke ili tum kachini si ong no la se arona tang ateng pa lang li phan ing sai ponang po la pen non amat le kali sta me alang li phan abang ke labang so college ke heloi gwing no nili tum hin pen kadimana bang ke alang li phan bang la soar pu la so avoreng pu son son long pen bang ke ni tum hin pen ma ke remove na po kopia por lo pu tang te pini la dak isi jongram no te the Government Model College Diator a principal lo alang li a principal amat si alang li amethang a student aphan se la son cheklem thek lu putang te bang aphan ga lang li lang tot la son se lang li amethang a power che misuse bomb no misuse bomb non kedam ta por misuse bomb son taxi mo ge bang ja porta jong se lang li phan la son la so aja kong lang li phan pi thu det lu putang te anso se che misuse tu po athema non labang so incident ke klang stame alang li bang so phan ke ther ke hap tan loksi ningkani system e padami juilo e phong ni e tip ni ani sini ni pu alam gali lake ko mane men technology ra ke pu alam tak anchot takali si non bang ke aningkan system la so phan la pusi
akang ting along beng ver pa ni pan ke dom ke ther ke hap pen si lason klempon bom si pinier nian la puson si abirta ilitum longpon la si alang li pan jong si labang so model college along ako puthot nang toy plot lo tang te la dak labang so college amen si tame na ka six stack do ko reputation si tame awadat po mukang ya por bang ke la so college kaching thur di ka lisi anso se si nang jumbom pe mo ni sigala dake isi abhut bangla si plang det po ingram den po labuson si ako lang lipan yong si ladak pen kapre dim le transfer pon fit pustami hala dakta methanar mege ke nguni po muni son tak tak sila son son monit inut munit puda mun alang li jon tu son la sona ve behavior ke do mate la sona mindset ke do muni ke mumu ta ke nguni lo potsi ladak ke loving lo kapre ka dim nang sa alang pan transfer pon det pe la puson ajak kong mate la pusona power pitu det lo pro tang de hala dak sitame alang li ga choklem nam vek la sona kam bang ke la si ahok non ke jabom government pen mate sarkar pen iri tum phan kadogo we so arlu tum phan isi mesen slogan mate mesen initiative ke anpon du labang ke beti bachao beti parhao tangte jongsi lapuson beti bachao beti parhao po long jongsi lapuson criminal mindset mate lason animal mindset amuni phanjong si ako arpu pitu pen dak principle ladak puchut kali kapre ka dimolong sa sita lason power pithulo pulotang pe beti bachao beti parhao po long la so muni support du na lang ma ka support chot kali sila mangke lasoa slogan along lasoa motive along mangke alang like against it government against it tangte lason muni dum phan law and order hin pen lapen government hin bes tame kopi punishment si PG lapen ko anang dengan selang lipan punishment PUNG labang lo ni tum kachini kang tung chot kalisi alang lipan yong si pangkrewe pen iri bup pulo tangte ladak bang ni tum pini ka song song dak si pini bang ni tum peace release ladak pen college pen bar si college lo ngani tum bang iglo alang lipan ka song pon lo kopi por ka song nang kok pulo tangte alang li inudvera pan ni tum ka song panang ji kali aku alang li inudvera pan si ni tum ka song chot putakali pini alang li podet lo alang li person thought si mogewang ji prang jong si la puson amunit la sona mindset amuni jong si ladak ilitum environment long do bom lang pulo tangte mo phike amso se si ilitum pini alang li polo mo next bang nang lingjir type ni lingjir type la sila hai bang ke ilitum chilang chari du nai la pen non pen kachere make ke dosi ke me kachere make lo pulo tangte ko son lo prevention is better than cure pu english pen ki pudo ko pia pot lo la ke Kode da pi hala pu penisi ke chelang pen son la pu ke chepa me mute itiwet angku philong pen ku plang si war pit si la si la pu son dak si la so principal la pan sistame angkur ben si pu bon plang si konani la pu wardam pit si ame thang mat hadak pache kreng hak nang pu pusini tu mahin pen bangke demand pon lo athema la sona criminal mindset principal tuma aphanjong si son principal post pipon bom lo pulo tangte mo prang gewang ji future ke helloving lo present lo amat si so usomara tum chido thek thek po la pu amat si virbom po vir thangyang po la sini tum akadiman ke la pu lan vet lo thangna ta kai lo la non ka choklem vek la pu son criminal mindset principal aphan bang ke ayang li la bang so gorengang hoi pan staming than ponang po la pen dak ni tum government model college made dai thor ke helloving lo alang li phan bang ke kapre ka dim stamil so profession la so power bang galang li phan pari deng long le dat nang po pu bang si ni tu mahin pen stamil demand pon lo la pen isi sexual assault la pen molestation la bang so case under long bang galang li phan stamil bill stamil long pon petet ngi athema la so offense la ke non bailable la pen li phan bill pen ke pajok je bang ke aron ateng mate law and order authority tum sitame la dak pajok pon petet nang pu ni tu mahin pen bang ke demand pon choro lo tangte den akyasong local MC and part division em sari chatok champine message ki pije som do message ki pije mane alang liphan stame netum kachuningri abang chopali pon chopali binong lo athema nitum dak duar bagori hawar mane dai thora hawaran chotagali duar bagori hawar pulotangte alang liphan an chotagali sin non bang duar bagori hawar chotagali karbiang long autonomous council IEM hisap pen alang liphan nitum dak pen chuningri pon lo je labang so ametar la dak athema sir ilitum lake ilitum duar bagori aphan isi kemesen institution lake government model college la so government model college inut principal kamatha ke hino dak kamatha ke chok chedara join ni pan labang so college bang ke pavir kok long le det nang ji bus nang li phan stame chuni ripon lo la sila bang so college ke pa mesen ji la pen idituma hawar long education environment ke pa messenger phan ke nang list me un an nang lihin pen ajur pipon pen labang so meter
transparency lapen accountability along transparency ke pa doje phan bang nang liun an bori pon tha lapen ke pivek abang phia phan stame lapen hem tun atum phan stame nang lihin pen akang sai mesan akang sai na Duarbaguri Pen Robinson Killing, Northeast 24/7, Karbianglo.